Chwng thaisingo saimankha je chini agini prakton BAC chairman bini yak romwi tini thansani movement o phaimani bagwi bini bagwi chwng taisa pal khe yapha khorlaina hai se. Welcome to thansa hai se. Thansa jotono hamjago, thansa jotono naio. Phiyaba tini chini o thansano swkangna bagwi chini bwskangni thaisingo puila kok narwknai minority cell ni chairman sai kwlangkha hai se. Aboni bai ang tini sao norokno, ang tini sono swngnani muchungo kwbangma bui Agartala sohoro kaisa kok salai tongo. Agartala malik ke? Tini oro Bisramganj amchai tongwi chwng tini khna nangnai. Agartala malik sabo? Tiprasa. Ready? Agartala malik ke? Tiprasa ya da? Tamo siring sa se. Tar mane norok malik na muchung ya? Agartala malik ke? Bisramganj malik ke? Teliamura malik ke? Kanchanpur malik ke? Tripura malik ke? O Tripura ni malik swnamnani bagwi chwng sabono malik swnamnai swnamya, abo norok mindset o uansugwi nari hai se. Ayang nadi phainai rok tini Agartala sohoro phaiwi Agartala ni malik gosi tongo sak sak hai se. Aboni bai tini bubagra chini bagwi thansani choba tisawi chini jaga jaga kwrwng kwrwng thai wngwi tongo hai se. Oi BJP ni neta rok tabuk hangkha thansa virus no kirijagwi jaga jaga amchaio chikonsa election point o khairagya, abo wngkha BC election point o khairagya hai se. Kaje borok baksa baksa borok sao, tini baksa baksa chini borok chini bubagra saka 2028 o Tiprasa mukhyamantri mane tabuk jotono borok kiri laijak hai se. 2028 o chwng Tiprasa mukhyamantri nang, neta nang, neta nang, nango hai se. Ang tini sanai, ei rajyoni mukhyamantri no media ni bisingtwi, Doctor Manik Saha ji, आप अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, da David sama hai hai se. Right, da David? आप अपना कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, धीरे धीरे ये तिपरासा आपका जो कुर्सी को हम लोग तोड़वाएगा, तोड़वाएगा आने वाले 2028 में hai se. O Bisramganj ni simi, Sipaijala ni simi, sara Tripura je district toyanok, Tiprasa rok mind makeup khaijak, bwskangni 26 o, e BJP hai jumlano, dui tinta bara seat yawi ADC o nischinto Tiprasani sorkar phai tongo, Bubagrani sorkar taisa phai tongo hai se. Abo no doubt, abo guarantee tai warranty ke saath hai se. Abo kono wan nangya. Ang tini sanai, chini thangnai 2023 ni Bidhan Sabha Santi Bazar o taka niye, taka niya nin, pore din 1500 re vote diya din. Hai diba? Am haino khainai hai se. Rang nakhe rang nadi, taini dino thangai Tipra Mothano vote di hai se. O rang nini ya. O rang Tiprasani rang thokok thokok hai, thokok thokok hai, Tiprasano o rang bai phemlogwi tongo hai se. Tini chwng oro sana thang hwnkha hwnkhe, chini thangnai, chini Bodoland Territorial Council ni je election hai, Hagrama Mohilary ni bisingtwi, aro bo BJP koti koti rang swbaikha, hai phano narwk maliya Bodoland ni je Bodo dophano, borok sika bongni ha kwmai tongmani, aboni bagwi borok rang nawi BJP no maitro soita seat o, soita seat. Chwng bo bwskango o borok rokno Bubagrani thansani bisingtwi chwng khe borokno charta seat nai hai se, not more than six, soita phano seat ya, abo thansani bagwi. Aboni bagwi ang tini koinani muchungo. Tomungno bwskang ADC election o, tini o phainai thansani bisingtwi bwskangni ADC election o BJP no sorkar gothon khairikha khe chabi bojaknai chabi Krishnanagar ni advisor Chomini Gana ni hoite chabi control khainai Tiprasa rokno hai se. CPM phaikha hwnkha khe melar mara chabi wngnai, iko CPM ni party office, a melar mani chabi taisa roknai hai se. Tipra Motha sorkar phaikha khe nini ani chini jotoni yago, Bubagrani yago sorkar phainai, abo norok uansukdi hai se. Sabni yago o chabi tonnai, na BJP nar tonnai, na ki CPM nar tonnai, na Bubagrani thani tonnai hai se. Chwng jotono sibo jotisto, jotono Tripura haste o Tiprasa thwng thwngwi bokhorok tok togwi rajniti khaimani hai se. 25-35 bosor CPIM, Inqilab Zindabad hinwi flag tirimang tirimang Tiprasani future kwmai thangkha hai se. Jephru chini bubagra phaimani yagulo chwng tini nukha. Tiprasarok bubagra Tiprasarokno o hani manthai bai khe sanai abo bo chwngno phwrwngkha hai se. Aboni bagwi ang sanani muchungo chini khajani takhuk tai bukhuk song tini o Bisramganj Charilamni amchaio tini norokno jobai salute ma rwo hai se. Norokni thansani bisingtwi chwng oroni Upo Mukhyamantri Jishnu Debbarmano harimani norokni bisingtwi hai se. Norokni phanni bisingtwi om hai BJP jumano chwng hari rikha hai se. Abo nokni phan, abo norok sabo tei kebo manya hai se. Kaje obono chwng phunugo o hani Tiprasarok tabuk aswk bukkaya hai se. Aswk thokokjak liya, thokokjakha. Tabuk tei kaisa kok, taklai 2025 ni, semano bo chini bisi brum brum chini tringo.